Dokter besluit. Hy is 'n pasiënt. En ek is voor hier ek sal my weer dis my man. Dis my kan ik ons aangaan? Ja. Hoe kunnen we met jou beslaan? Oké, dan gewoon let's come to it. Als je smaller rocks, als je weer eet daar. Ja, als je smaller rocks eet daar. Kan je wachten dat je hier op kan. Ja, dat is Hey, gedrooien. Ik ga nou drank maken. Jij kan maar niet blijven. Was dit niet zo? Sap. Ik heb je ook zin om. Ik heb hem niet zo. Ik heb hem niet. Gustav, kijk eens. Johnny! Marico, wat is er hier? Wat is het? Kom maar, kom maar. Wacht, Wat is er hier? Ja. Hello. How is everyone? Not well? He's very Peel, buy a peel. Buy a peel, I mean you. Is he alright? Yeah, he's They sound along. done entering him now. He's got a fracture on one of the bones next to the knee here. So he's gonna pull the back slab and he's gonna go to the ward. And his brain? His brain is fine. His brain fine. Okay. Please, continue. But this one's brain is fine. So you guys will see when he goes up to the water. We'll be waiting. We're still discussing in court. He hasn't done finished. Injury. Put me next to Real, please. Enough. Set me down, Real. Yeah, bro, kom maar praat. You telling me now about what Christmas present? Wat is Wij zijn sterk. Like you. Let me go for the baby. You want to be doctor? Moonboons gesteld. Kom eens bij. Hij is gezegd, kom eens I